Pozdrav ljudi, evo sada da vam dam primjer zašto nije dobro da popustite kad su djeca u pitanju. Ja sam prije par dana popustila u jednoj stvari, znači kćerka mi je bila prije 2-3 tjedna i joj kao bolio joj trbuh uvijek pred školu. I ja sam rekla ok, ako te boli ostani kod kuće. I tako je bilo i nakon 2 sata ona njoj odjednom bolje. I sad ista stvar sa sinom prije 2-3 dana. Njega boli trbuh, njemu nije dobro i ja velim, reko dobro, reko znaš šta, ako ostaneš, reko kod kuće, reko nema ti mobitela, nema televizije, nema ništa. I on je ostao i kao bio je u krevetu jedno sat, 2, i onda je poslije ustao i veli dobro mu je. I ljudi moji, ja sam popodne popustila, dozvolila sam im ponovo da smiju na tablet i to me je danas koštalo i to dobro, samo što se ja nisam dala izbaciti iz takta. Znači njih dvoje ustaju, jedu, doručkuju i odjednom njima je muka i njoj i njemu, oni hoće sad kuće. Ja danas imam toliko važan termin, nema šanse i znam da im nije loše jer vidjela sam kad sam rekla da ne smiju ostati, ozdravljenje je bilo isprogramirano. I ja kažem ne može, sin meni veli on će svejedno ostati i ne sprema se za školu. I zadnjih 10 minuta sam ja ušla u sobu i ja kažem ovako, znači stavljajte stvari u ruksak, za 10 minuta idemo. Onaj ko nije gotov, reko ukinut ću vam sljedeća 2 tjedna servis mama, ukinut ću vam plivanje koje smo planirali ići za vikend, ukinut ću vam mobitel, tablet, sat, naredna 2 tjedna. A kćerka na to veli, radi što hoćeš. Ja velim, reko, znaš šta, ne diskutiram više s tobom. Ništa, oni obuju cipele, oblače se. I sad veli meni sin vani, ja idem u šlapama danas, a pada kiša. Ja kažem, ajde testiraj me, reko, sa prvom stvari počinjemo, reko, već danas. Ništa, izuva šlape, obuva cipele. Ulaze u auto i diskutiraju. Ja velim, reko, sada zatvarate, reko, usta sve do škole, reko, ne želim ton čut. Onaj ko otvori vrata, reko, stojim sa autom i reko, idete pješke u školu. Znači, škola im nije daleko, ja ih vozim svaki dan, škola im je može jedno 800 metara, kad se sjetim koliko smo mi kilometara išli svaki dan u školu, ovi moji su stvarno razmaženi. I dolazim ispred škole i oni sjednu na pod i kažu neće oni ući u školu. Ja velim, reko, znate šta, samo se, reko, usudite da me učiteljica, reko, danas nazove, reko, ovo će, što ću, reko, koju kaznu ću vam, reko, izmislit, reko, budete, reko, u šoku, reko, znači nećete, reko, uživati naredna 2 tjedna u životu. Znači pokušavaju me do zadnjega. Ljudi, ne dajte se i nemojte popuštati, vidite